Национ проект «Формирование комфортной городской среды» фӕлгӕты нӕ республикӕйы районты нывыл кӕнынц бирӕ социалон объекттӕ. Зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы Уӕлахизы парчы куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ныридӕгӕн дзы сифтонг кодтой рухсдӕттӕн системӕ. Йӕ алыварс сфидар кодтой быру. Адӕм сӕ рӕстӕг пайдаимӕ кӕм ӕрвитдзысты, ахӕм бынат сӕм фӕзындзӕн. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дарддӕр цӕуынц Цыколайы Уӕлахизы парчы. Йӕ фӕзуат дыууӕ гектары. Национ проект «Формирование комфортной городской среды» фӕлгӕты йын ацы аз рахай кодтой 9 милуан сомы. Куыстытӕ райдыдтой цалдӕр мӕйы размӕ, ныридӕгӕн дзы сног кодтой рухсдӕттӕн системӕ, къахвӕндӕгтыл байтыгътой асфальт. Иу ныхасӕй, адӕм сӕ фӕллад уадздзысты рӕсугъд ӕмӕ аив бынаты. Ачи паркбӕл косун райдӕдтан апрели мӕйи. Нури уӕнгӕ 90% куститӕ конд ӕнцӕ, берӕ нин си нӕбал ес. Уодзӕнӕй арӕзт ма цӕудзӕнӕй иннӕ анз дӕр. Ачи анз си чи скодтан, е горени бал искодтан, чирагъ имӕ бауагътан, малые архитектурные формы ке хонунцӕ, етӕ, мӕнӕ си пешеходные дорожки къахнадтӕ скодтан. Проектмӕ гӕсгӕ ма ам фидӕны сараздзысты сывӕллӕттӕн хъазыны фӕз, сифтонг ӕй кӕндзысты спортивон дзӕбӕхгӕнӕн кусӕнгӕрзтӕй. Парчы бындур ӕвӕрд ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы 80-ӕм азты. Ӕрӕфы районы цӕрджытӕн ацы бынат у уарзон. Уӕлахизы парчы истори у цымыдисаг. Фыццаг бӕлӕстӕ дзы ныссагътой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ. Руководство района ему выделило вот это место. И посадили по количеству лет 40 деревьев. Но с течением времени что-то усыхало, что-то приходило и досаживали. Сейчас их, конечно, было больше, так что вот такая история. По каждому году одно дерево. А потом во время субботников эти сами же ветераны приходили, ухаживали за этими деревьями. Но с района у нас ушло, воевало на фронтах Великой Отечественной войны немногим больше, чем 5000 человек. Из них с объединенных с Махческого района и Серахского района, это сейчас они объединенные, тогда они были раздельные, ушло где-то около 2000, 1900 с чем-то. Остальные, кто был в армии служил, кто учился где-то и призвали его, где-то работал, но именно выходцы из нашего района. Куыстытӕ цӕуынц Лескены дӕр, ам дӕр сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы мӕйы кӕронмӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ йын рахай кодтой 3 милуан сомӕй фылдӕр. Мӕйи кӕронмӕ гъӕуама ачи объект раттонцӕ. Чи си уодзӕнӕй? Уодзӕнӕй си детский площадка, уодзӕнӕй си площадка для активного отдыха, турниктӕ си уодзӕнӕй, уодзӕнӕй си бан къелатӕ, е фӕсевӕд хестӕр адӕн кӕми уолӕфонцӕ, уӕхӕн рауӕнтӕ, уӕхӕн къелатӕ мӕнӕ сӕ уинетӕ. Цӕмӕй еу хатт дӕр ма ин зӕгъун, хестӕр адӕн дӕр ӕма кӕстӕртӕ цӕвунцӕ ма сӕ рӕстӕг ӕрветунцӕ дзӕбӕхӕй, игъӕлдзӕгӕй, гъе уой туххӕй. Лескены ма ногӕй рацарӕзтой Тубеты номыл уынг. Ӕрвылбон ацы уынгыл цӕуынц скъоладзаутӕ ӕмӕ алы кары цӕрджытӕ. Йӕ уӕрх у 5 метрмӕ ввахс, йӕ дӕргъ та 3 километры. Сувӕллӕнттӕ кӕбӕл кӕци гъӕунгбӕл цӕунцӕ, уомӕй устурдӕр гъӕунгтӕмӕ, дардӕр гъӕунгтӕ нӕмӕ нӕййес, ӕдӕрцӕ ӕй 3 километри ма ӕрдӕг. Ма скъоламӕ ба сабийтӕ ечи гъӕунгбӕл фӕццӕуионцӕ. Ма чи уалдзӕг, чи зумӕг зин син фӕууидӕ ечи фӕндагбӕл. Хъӕуы сӕйраг уынгты ма райдыдтой аразын тротуартӕ. Уый дӕр ӕхсызгон уыдзӕн цӕрджытӕн. Республикӕйы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ районты ӕхсӕнадон бынӕтты дарддӕр дӕр нывыл кӕндзысты. Пелиты Сабина, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ.